Opay. Opay nga kulop. Hay, ang balay ni Paulita. Oo. Kiniya? Oh, salamat. Adi yan ah. Adi ni. Ini. Mo pa nga hapon ay. Mamamas kunta ko. Mo pa nga Pasko. Ano, kumusta na? Hay na. Sige. Dito ko na kita bro. Ato dito. Ato. Agyan. Ayan, sapit. Dito ko nung layo kita bro. Hakuan. Yung kanina aton guys ini nga kuan. Kay waray talo ni nag ano kito. Waray nag ati man talon. Amo baga may naghangyong ako pwede ka daon. Nanay mo pa nga Pasko. Adi kami mo Masko. Makanta kami, makanta. Kantain na pagkanta. Napigil ng tahon. Kwartahon na lang, no? Ading gamay namon nga pamasko. Ikaw ba doon? Pag-ilob lang eh. Di, gagkanya ka ba doon? Pagkakilala ko mo ikaw. Nangalimot lang ugaring ako. Nakilala ka ako nay. Oo. Kaupay na ba? Basta nakilala yung naon, pero nangalimot lang. Kanay ka ba doon? Anak, kanay ka doon, anak. Ha? Di, takang kuan kan Manuela. Oo, diri, oy. Nya pag-ilob lang ito nay ha. Kay Ay, Diyos. may da nagkuha na amon yan hinga. Waray talo nag-aati man ha mo. Maga nag amuging kanhi ka namon. Nya pag-ilob lang ito. Merry Christmas and Happy New Year. Ay, tinuod. Tinuod ko mga mga maarang maghilo, maarang magsambalay, oray gud na ako. Oray gud maarang. Kung di mara magturtayo pa, no? Oo. Laham mat na ayon liwat labi kong bata. Ay, Guess salamat wala. Ay, Malikbugay. Ikinuoray gud ko silbi ng Oo, pag ampula pero mindit Ginoo kay hiyetig hatag. Di kami maghihanay ha. Oh, ito ka ba dun? Hey Ray Ignacio. Nangyo kilala Adi. niya. Ako ini ako kinuan. Di ni kilala ini ni Ako, mulugod. anak ni Jiming. Oh, Di. Brad Anak ni Jiming. Ako ti mo Dudong, mo ito mo kilala, lugod. Nga, ay mo bugto. Anak kong dada. kondrada. Kondrada, yes. Mo ito mo kilala. Na ilob leto na ha. Ay, kadako. God bless you. Salamat, salamat. Okay, Nay. Thank you. Sige, hindi kami na. Bye-bye.